Aallakaatitami uani kingullermik nunatsinnut Qeqertarsuarmiit aallakaatinneqarmat Tobias Mølgaard oqaluasaartipparput. Maanna oqaluttuai nangillugit immikkoortup aappaa takutissavarput. Timmiaatinnguakka anertarami. Ineerlugit anersittaartut mikineraninngaanniit. Taamaattumik imatut ammatikkiga anigaangata uterfigereerpakka utissammata. Nammininnguaq utertarput eqqanni tamaani. Kisianni ukialersumi piaalaanut qaasunnertunermut. Nuanninnginnami soorlu nerisakuini tamakkunnguit tunivaarlugit nuannaartigalugit issiagassallu. Tassa issiagassat imaattulaarlugit. Uunnalaarlugit sikaasalaarlugit uummaa tassaana timmiaaqqat piaqqamik peroriartupiloornaarigaat. Ilaanni tassa sumut skoriusamik ikillugu aalisagarluunniit neqiluunniit quperluliortillugu aamma tassa ueqqakuusarput. Taamaalilluni taakkua imaattoq. Uagut anigaluarama teqqassanatik. Tassa taamaalillugit imaattortarput. Kisianni undulaati ilinniartikkuminartorujorujorujuugami. Nerisassannguit kaattarlugit imaattut qalipaat supoorlugit tigitissinnarlugit, tammiartissinnarlugit taava tammuallugit iipililerlugit. Nuann masallugu ulluuna qanikkut nuisilaarlugu. Assorujussuaq tassa piaqqat nerrittaramik. Taamaattoq pikkorittorujunngortarput, oqaasipalaanut pikkorittorujunngortarput. Ilaanni tassa inuttannguamik aqaruttoraatinnguaq. Sorry. Inuttannguanik saattarsimagamik. Immaqa aatarsaarnikut aanarsaartik tassa ilagerusunneraraluarlugu angerlarsipaajullutik tassa imaat. Ilaanni suni oqaatsini imaattortarami. Aamma siornaassua inequginikuuakka. Taakkua imaat. Anaanaanuna kusanaattorlu, imaattut Hawaii Rosat sikkileraangata sikkernisaanik tilligartarami. Sikkernikullu piumassanagit tassa taakku sikkeqqinnaalersut tillillugit iniminut eqqussuullugit. Taamanikkut arfinilissat tukereertut taanna kingullinnguaq sunaaffa unnuami tukersimasoq tassa ullaakkut ima Viviani anerusuppallaaqimmat. Pilerpara naameqqinnaaq inimut isissanngilatit. Tilligassanngilatit. Aatsaalli naalassimanngippat sikkernissaatikka iniminut eqqussorsiorpaat piareersui. Naa, kamaappallaaqaaq. Taamaaliorama aqerlumik neqilerakku uffarfiata sinaani. Angerlarlunga tassungarsuaq kigginnerami taannarsuaq oqimagillugu qiminnerami imminut. Naa, piaannguit nalliginerma ajornarama tassa. Taamanna ullaakkut suliartuleruma. Taama tamuassakka imaattorlugit tassa. Puiarsuit immeerukku taamaaleruma ilaanni qulinik tassa isertaavi tassa taamanna. Nerisittaaq taakku ingasassuarmik pikkorikka. Suna tamaat oqaaseq atoramikku illup iluani. Eqqaamiunnguara maalaarannguaq. Ima oqartarami uuma kukasimmi. Iluliarmiunnguartut iluliarmiuunerpulluunniit uanni. Oqartarpaa iluliarmiunnguit ukua minnerpaamilluunniit imaattornera, taamanna pisassanngilatit. Ilaanni taamanna assassorniarluarluni utikaajarpallaaleraangat. Naa, oqalussakka anerniaatsit. Maanna niaquani millusi maanna naalliutsissuarsi. Tassa iserluni ingavortortorlu timmiaqqat seqqaakkuni. Maanna niaquata qaavani tassa. ikuttarlugu niaartarlugu. Maanna tassa kamaalluni timmiaqqat aniguni angerlarluni. Kingorna ittuaruni inupitoqatigissatit mattuppigit. Aamma tassa erinittaataakku ilaat. Ilaana mattuppigit qaaniaat. Iserallassuup tassa. Sunaaffalu aamma qasuertunnguuppat maqaasiumaarlugu. Imaattorluni asanartorujuugami inunnguaq ukiorpassuit ilisarisimallugu. Immaqa tullinnguukkukku umiartorlaarnerma ilaminnguaq. Suu. Tassa taamaallunga tullinnguamut ikivunga. Pilerisarlunga assut umiartorneq. Tullinnguamiilerpaat, tullinnguaq nuannertarami orfaallilumi una imaattorami. Nuannersorujuugami. Ilaasullu nuannertarnermut. Taamaallunga unnukkut Ilulissani unnuilluta. Ilama sianerfigaanga uuma allatut ajornarama atsiorpugut Aasiannut ilaasussalerujorujussuuvoq unnerup sinnerlugu. Aa, ajunngilaq, atersiniarlugit ingaassakkit tassuakka. Aa, isumataalerpunga taxanullu ikillunga aamma aallarlunga. Aa, naamik, orisinerussuunga matistaliussuunga siatsissuunga. Nakkinillumi allaalunnillu piareersaateqarlunga. Ateriarama tassa ullaap tungaani Qasigiannguani piartorluta ilaasuani naatipingisuliorpi. Apakainnaluga. Ualia akivakka. Tassa imaattorpoq tuaviinna, tuaviinna qittummi ulappaannerullunga. Sua tamaat tassa piareersarpoq. Naak Qasigiannguani pigamik tamaviussaarmi ikaarsimappat apakainnaluarluinnarnianngin. Tassa taamaalillunga tassa kisiannimi imaattoq. Ikamiut tungaanut pismialiaralugillu imaattoriarakku pisiniartorujuupput. Tassa aamma imaattoq. Taamaallunga aamma mallertorujuk. TikTokimi marluk nakkarsimammat naturmut puuia soorlutik. Taamaniа Gustav aamma qaanguartunnguuvoq anguteraq suli peqqittunnguuvoq aasiit. Taakkuli ateriaramik meriarnereqqutit siulima puiutaannut kuisimavoq. Taava aalaaluttoq pisiniasaappaannga. Meriarnerersaateqarpit? Naamik, tassa ima ingaakka taratsinnaamissuakka. Tassa iluaqutissarsi. Imaluunniit timiusia qaammanik kuuffimmi kuutitsuisinnaarlugu kissiluunniit tarajoqqaarneq nerissuarsi. Tassa iluaqutissarsi. Uuma imaattulissuutit. Meriarnerersaassagaanni ulikkaarputit. Ima tuniniarneq quulertaginagit tuniniarniakkit. Qaammalli atassuaakuluorpaa soorlu kisianni pisussaq. TikTokimi marlunnik pisigaangata meriarnerersaatinni puuani pooqariarmat. Nassuiaateqqissaartarpakka. Tikikkussi qasuersimaarniarussi taakku nerilaarsinnarlugit taakku isinnarlugit nereqqikkussi uninnganiarsarassi sinikkussi tassa illoqarfimmi pigaluarussi niaqorlussanngilasi ataatsimiilluni. Uuma tassa meriarnerersaatit iluarilaaramikkit. Ilaanni Aasianni Tescokkut nunngaarluta tassa ilaasunik imaattorpara. Tassa pisiniat takkuppata tassa uanga taama. Ilaasa. Taama mautaami soorlu TikTok. Oqartarpara uuma sungaarnerpa ilertornagili ipallanniaru niaqorlunnianngikkuit. Tassa ataaseq kroneersorti ilaa inunngummik uanga aamma ajornaqaaq. Aasianni eqqiaalluta. Pinerpaakka piaarnerpaamik imaattoq makku ilisarsuit tamaasa naalissorsigit. Qimatarsuit. Imaattoq quersuup karaasiani iliartorsigit ilisarinikkut tigooqqassuaq. Ilarput ammusuarput. Ningiorsuarput. Soormi qummusuarput. Kuannersuit ilinnut iluatinnat. Aajuku poorsuit marluk asiulersut. Sunaana inunnguaq atuajorlutit aqqukkit arlaat qeriutsimik isigit arlaat eqqussigit. Jungisiniussinga immiorniarpoq. Tassa kisimi ohoorsuaq immiorlunga aallartikkama puinnginalaani. Ilusinnut pigaangat ilusinnut unnuisaarta. Pingaartumik pingusulissuunga uuma. Soorukua sunaana puinngerigaat. Taamaammalli pulaartoqarsuupput imaattorlutillu. Taamaalluni ilarput angugami. Angusorlu allamik oqanngilanga naa taalin lagharissaarmi. Neqiliussuunga kartoffelsalaaterlugit imaattoq. Seernartulerni seernat aggorlugit. Seernaliullugit taakkununnga assorujuk mamartarami. Tassa taamaasilluni naamik ajornaqaaq tullimmik. Tassa oqalupput. Qaammat takaaparsuaq anguga. Kingorna maskiinamestarput Kuuta taanna Olsen aterpoq. Ningiunngaarpit ikiugassaavit? Aa, ilaana sinaana inunnguaq tassaniaa ulapipput, ulapipput, ulapipput. Naamik assut qeqattarluni. Kannersuit marluk tiguakkit. Naa imertartut tamarmik kannitussapput. Imerneq ajortut puiaasaaqqanik marlukkaarlugit tunissuatit. Aatsaat aalaniarpoq. Naamik matut eqqaani pilluni sillimavoq ajornaqaaq. Sunaaffa tassa immiamik qalusilerlunga malugilerukku imaqanngitsoq. Aamma oqaaserissaartuunnginnama tassa oqaasii pilunnissarsiorneq sillimasoq. Qalusileraluarlungalu nipeqartarivia aavaalaarlunga illalaarpunga perlequjaakulussuit. Tassa immiapalussuaq nungussimavoq. Naamik tassa, tassani imaattunngillat. Kingorna taakku kingullersuit. Immiortorsuanngorpakka oqarpunga qalusigussi. Malussaarma qalusisimasusi. Utaqqigitsi. Aajuku piskoriarsuarna qajuttarsuaq. Tassa anaatassakka. Inuilli aamma pikkorissorsuit ilaanni qoqassiuminartarami. Kingorna taakku marlunnguinaat perlequjaakuloqatinnguakka oqarsiapput uuma. Ima angallat immiorfissaqanngilaq. Uagut unnerlutigaluartigut qanoq pilorujussuaq ima. Soraarsittaaniarnilli kinguneqarsinnaavoq. Noqiinnarnianngilanga qalusissuunga kannermik Kuutaa illit allarterisoq. Tassa aappaatta malissimavoq. Tummeqqani kuseriarneq qaanneq qillinnguarsi. Ullaakkut tassa malugereerpara. Taavani piareersarsinnarlunga matuaqqamik toqqikkama taamaalillunga kiinarsiorniarlunga. Aa, taqqama taakkua isaasut oqarpallapput. Aa, ningiorput aamma imaannaanngilaq malussarsimavoq. Ima. Aasiit tassa kiinarsiorluta qamalerpaatigut. Tassa. Kisianni nunaqarfimmi allamilli naalliunnartarami. Pisiniarfimmi teeqatigalilli. Ningiorput, ilaasa ningiorsuarput. Taava tassa imaattortarami. Tassuuna akunnattuulaartarpunga. Uffalu akini nuannarinngitsigalugu kiisami tassani akiuuttarpunga. Taava tassa taamanikkut. Tassa. Piskoriarsuit tiguakkit qajuttarsuaq tiguakkit matuannut. Officerip matuannut itoqqippunga. Qanoq oqarnikuuvunga ilissi kiinnassik malugakku. Taama isit nuannermikkut tigami. Ajutoorarsimaneq inakkaanga illuina allartereerumasutit nujaartuutereermata pilerpakka ukorsiigaat taalli taamanna ilisimatorsuarnik sianiitigisoq. Taakku immiuarsuaq pissutigalugu ilissi unnerluutigiallakkussinga niutitaannariaallunga. Hovmesterinnaagama taamannallu inatsisartuliortigama. Qanoq aamma ilissinnguaa taamaaliussuisi. Oqarlunga tassa immiaq unnuppat niuniarlugu. Tassa immiaq niugakku asulu sissami politiit uninngagami. Nipersartut tamaat suaarunik ningiorsaarpat immiuarsuaq taanna niuaa. Sumillu naameqqunnaat akuleruffigineqarnatik. Naa. Taamaalillunga tassa imaattornik soorunami kingorna immioqqinngilara, tassa kisianni taanna immiorfinnguara suli pingaara. Taamaalilluni kalaallisunnguakkalu immiorfinnguaralu tikittussaapput. Upernaleriallarpat. Ai. Kiisa. Aa, ja. Aamma taamaallunga Saqqameereerama, Saqqami assorsuaq nuannisarama, Saqqarmiut aamma nunaqqatikkuminarnermut. Tassa kujavarpunga suliaritiffissaarama nallinermut. Naa erinittaakkakku kilisaatinik ikigama ingasuulerpunga. Tassa allami allatulli aamma nuuttarlugu. Nuannersoq taamaalluta Sisimiuni taleqqalluta, Sisimiormiut sisamat inuusuttut ikigami. Soraluara ataaseq ilagalugu. Naamik, naalanngippassi torujuugami. Assut uanga ima taakkua itersaaruminaattarnerullu pillugit qulangersimaniarlugit. Kingorna Sisimiuni pimmat finnisaasimavaa Preben anga ingasaalu qanoq ippa? Aperisilinnik qivianngilaq. Anaanannguaq qujanaqaaq illinnguaq taama ajortiginnginnami. Angaatuppi innerinnaavoq. Takkuutama tasianiutigut sequmippaa ilaakkua ullut 14 umiartortorsuup. Taanna uanga nuannarisarakkit assorsuaq. Ilaqutannguatillugu nersulinnguallaaq. Aatsaat taama angaakassi nersorsimanngippa. Ukiarmi tassa novembarimi nerfalaannarlunga maannarpunga ingipajuttalerlunga. Naak aasiillimi tamassa Danmarkiliarama kingullermi misissortikkiartorlunga. Tassalimi timmisartumik aavaannga akiuutilissuit tassami ima nerfalaffilissuerulissuulersuit atorlugit. Pilerpakka ukorsiaq qaatuniaatsi ammalersuaq atoqilakka inuusuttuaqqat taamatut neqarneqartussaanngillat. Pisullunga aallartualu assorujuk akuleraminnga assatit pattaallugit. Tappavaniikkama kingullermi aamma assut nuannisarpunga imaattorluni. Tassaana tappavaniikkama siullermik suliaralunga oqarsimagamik sygeplejerskit isikkakkama qitoruttorami. Immaqagooruna nunarmeersoq sinnera sivisuumik qitittartuusimasoq. Taava apersulerpaannga qitittartuunikuuit. Qittarlumi naleqanngitsoq. Oqaannarpugami, takujunnanngimmannga ima. Suu ukiut immaqa 31, 33-lluni qitittartuunikuuvunga. Taannaqamiuk isikkakka ima qituppallaaqaaq eqaallutillu. Tassa taamaalillunga aamma pernarlunga ima salloqittarpakka tappavani sulisunnguit. Soorunami sajukkama, sajukkama salloqittaallunga nuannarasarmat. Tamatuma kingorna perlequjaakassaaq pinngitsoorani napariarnikuuaanga. Immaqa ullut 14 qaangiussimanersut Ilulissiarama niaqorneq tunuatigut. Taamanikkut tassa ima angerlarlunga qimmit tassanngaannarujuk taassuma tassami. Nunataanut qaqisualu innaarsuuvoq imaattoq. Qanoruna ateqartinnginnakkit. Tassuuna naak qimmit tukumariakuttoortut napariarama angumerigamiuk uffalu pueqqortuullaajummalli. Ujarapilorujussuup saattukujuup napariarama napillugu. Allamik misuangiaq paasivaakassaaq taamanikkut ikiarak tassa qujassutissatit. Naak taamaalerlunga kujamukaarama kiisamili tassa oqaannarpunga Qasigiannguit tikikkama immaqa uannut oqarfigiinnarpoq. Tassa isumaga marlunngulerpat tikikkuma uffarsinnarlunga tassa suliartuinnassallugu. Qulinngunngitsorluunniit tikippunga. Kisianni qimmit anuianngilakka, taamanikkut qimmit pituttaanngikkallarmat. Anuianngilakka sivisuumik qinigaamik assorsuaq. Immaqa pangapilussimanermut. Eqalullukaat immatsernikorsuugaluarpoq immatserunnaarnermi ajorami. Taava kisianni taanna sikuartannguaninnut putorpiarneq ajorpoq, asuli tassa imaaliutinnavillugu, saarlaartinnavillunga pangallukkaminnga. Naa nuanneq.